Topa'n minthanna pahtawina khempeuh tang ta hen. Jesu'n loh khin ta, ama tung ka ba, si bang sansa ka mawhna bang ci ta, vuk bang hong ngosak. Topa'n minthanna pahtawina tang ta hen. I lungdam mahmah ei guai, tuni biakpiakna pen hing sa ing. A hing biakpiakna i cih mah bangin ah hing ka sa a, i zaksa thute, sanggampa Khaitung panin ah i zak thu gil mahmah hi. I nuntakna ah tua thuphate mikim tungah hong tung ta hen. Bang hangin tua teng gen hiam cih leh ei zong tua thupha mailam a ei bek hi lo, i suan i khak, i tu i tate, tuate khangah tua bang decision, tua bang khensatna a hoih lo lam panin ah Pasian a dinga a hoih a khensat ngamna tua thupha mikim tungah hong tung ta hen. I suan i khakte tungah zong a thakin hong tung ta hen. Khutbekna tawh kipsak ziahziah dih ni ei leh. Lungdam mahmah ei lawmkhai. Ken nunuam in ah hong gen tak ciang kuate i tam maw ci kong ngakngak, kong ngaklah mahmah hi ci. Topa'n hong zang semsem ding hi. Na kitangsap hun dungzui in ah hi takah hong pai zel inla, teci panna ahi zongin, thapiakna ahi zongin ah hong nei zel in cih tua a kipulak hi hang ei. Topa'n nang le na innkuan, na maban, na kitangsap, inn le lo thupha, lawhcinna thupha Topa'n ah hong pia ngiat ta hen aw. Halleluiah. Tuni kha thak sungah Topa'n hong kalsuanpih in, July kha nuamtakin Topa'n hong zawhpih in ah, August kha, kha kipatna sungah Topa'n hong tungsak in ah, ei teng nuamtakin hong tukhawmsak, hong khawlkhawmsak i Topa'n minthanna pahtawina khempeuh tang ta hen. I zaklate hangin ah zong tha i ngah khin a, i zaksa thute hangin ah zong na lungtang mahmah biakpiakna tau tungah kilui khin ahih manin, tuni in ah Pasian kammal sawtpi gen dingin ah zong ka lungngai nawn kei a, biakpiakna pen i lungtang sungah hi mawk hi. Eite nopsak pen biakpiakna na nei khin lo hi. Pasian deih bang piakna in biakpiakna hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Tuni i lungngaih khop ding Pasian kammal pen Kolose a lian 3, a neu 1 pan 4-na, tomin ah hua pulak nuam i hih manin, tuate sung panin ah Kolose a lian 3, a neu 2-na hong tuam sim ning in, tua lo 1 panin ah 4-na ciang thu thum tawh enkhawm dingin ah hong kiging ing. 2-na hong sim ning. Leitungah a om nate lunggulhin om kei un. I vekpi in sim dih ni, khat, nih, thum. Leitungah a om nate lunggulhin om kei un. A tunglam nate bek lunggulhin om un. A ngaih zaw deuh lai-in khatvei lai. Leitungah a om nate lunggulhin om kei un. A tunglam nate bek lunggulhin om un. I simkhiat a nungta Pasian kammal a thakin Topa'n thupha hong pia ta hen. Dena i zak kammal tawh tuni-a kong kiginna tawh bangci hiam cih kituak lua mahmah ahih manin ah tuni in ah i pawlpi adingin ah Topa'n deihna lianpi khat nei hi cih ka tel hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Nang le kei sungah Topa Pasian kammal in ah na lianpi hong sem nuam hi cih tuni in ah a thakin ka tel a, tua dingin ah kiphal in i lungsim kihong in ah Pasian kammal lungngai khawm ding hi hang a, khatna ah i pulak dingin ah tua tunglam nate, a thulu dingin ah tunglam nate ci-in ah kong kiging a, tuate sungah khatna i pulak dingin ah thokik khawm, khawm thum pulak ding hi hang. Khatna ah thokik khawm, nihna kisel khawm, thumna ah minthang khawm ci-in ah hih khawm thum tawh tu zingsang in ah tha la ding hi hang. Ka thu kong hon nadingin ah bang tawh hong nuam ka hiam cih leh, nung sung tengah i buaipih thu khat tungtawn in ah, tukum pen World Cup nasia mahmah hi ve. Ka gengen takpi om mah bang World Cup nasia mahmah in ah, America leitang pen a kimuhkhiat zawh, a kiten zawh kum 250 a cin kum tawh hong kituak sese in ah, pawipi nih America leitangah piangin, tua dung, tua kawmkal mah ah America adingin ah, gal lianpi mah a tuah laitak uh na na hi in ah, tua hunte kizo khin in ah, World Cup bang a zan men lawh liang, mawtaw, akkhawng tampi tak a sup lawh. Ama phuaihte a gensia a om kha leh, a pang leuleu ta. Tangkha in bel tun ka en san ci ven mawtaw. World Cup na na en san eng ci in ah. Hei, ute naute, tua a beisa teng bel a beisa den ciang i phawk kha le gen lai ni in ah. World Cup kik ding pen tul nih le bangzah hi ta, 2030 ciangin ah a hong tung ding hi. Kum 4 ngak ding hi hang ei guai, kum 4 i ngak ding hi. Tua ciangin ah hong inntek ding pen thum kiseh in ah, khatna ah Morocco te, Portuguese te, Spain te, tua teng in ah inntek hong sem ding uh a, tua tak a qualified country kici in tua bawlung team sungah a kial kha ding, tua teng thum, tua teng thum le Uruguay tawh, Argentina tawh, Paraguay tawh, tua teng pen a lulu a qualify khin uh hi. Team guk pen qualify khin ci in ah kigen ahi ve tu laitak mawtaw. Tua ahih ciang a, World Cup kik ding ngak tentan ni maw? Aw, ci vo. Tua ding ciang akkhawng khawi khol ni maw? Diesel khawng na lei khol un maw? Hong en nuam lo zaw lai maw? June kha ni 8 ni ciang kipan ding ahi ve, 2030. June kha ni 8 ni pan kipan ding, July 21 ni ciang a final hong kah leuleu ding ahi. Tua ngak dimdiam hi ve. I vekpi in cidam a ngak dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Ei, tua mah in ah i lungsim hong zo pen ahi ve. I nitak muansan ah, World Cup a gen nuam masa i sam keng in ah, i vekpi a i lunglut mahmah ding khat ka gen nopna hi in ah, den ciangin ah, tua cup tawh kisai gen lai ding hi hang ei. Khat le tuni in ah i teel Pasian kammal, Pasian kammal ah lut pah ni in ah, hih Kolose Lai Siangtho pen Kolose khuapi a om thu um mite kiangah a kikhak laikhak hi. A kikhak laikhak hi in ah, laikhakpa pen sawltak Paul hi in ah, a tamzaw in ah upmawh in ah, hih lai pen Rome thong sung pan a a khak hi ding hi ci in ah a tamzaw in ah a upmawh hi a. Ahi zongin ah sawltak Paul pen khualzin kawikawi in ah, khualzinna thupi lam thum nei napi in, tua thupi lampi thum a neihna sungah hih Kolose pawlpi pen ama khe tawh na na pha lo khat citciat ahi ve. Ama khe tawh pha lo in ah, ama tungtawn in ah Pasian nasem ding a ki-ap ngiat Epaphras a kici khat om in ah, tua pa pen amah tawh kimu zel in, tua khit tak ciangin ah Kolose khuapi ah pai zel in ah, sawltak Paul a na tun khak loh zenzen hangin ah, sawltak Paul i deihsakna le itna ama gah hi mah a kici thei khuapi khat ahihna hih Kolose laikhak tawh kisai in ah a thu a dap phah dingin ah tua i koih masak ding tua hong gen nuam ing. Khat le guai, a neu khatna bang ci hiam cih leh, tua ahih ciangin note in Khazih tawh thokik khawm na hih uh leh Pasian ziat lamah a tu Khazih omna mun tung lamah om nate na zong un. Tung lamah om nate na zong un. Khazih tawh note thokik khawm takpi na hih uh leh ci ahi ve. Hih leitung nate na na zong masa kei unla, tung lamah bang teng om hiam cih thu a kan zaw ding. I pen sawltak Paul in ah Kolose khua pawlpi sungah a na pulak ngeungau thu hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Tuni hih tak munsan ah a kikhawm mimal khat sim zong den in ah, sanggampa Pa Khai in ah hong pulak om mah bangin hih leitung nate deihtakin ah en in ah kalsuan hi leh, a khensat lian zaw a kha nih a kha thum in ah sum pen teng bangzah, teng za bangzah a ip sungah guang thei ding hiam cih pen a mitkha om daudau ding a, ahi zongin ah tua teng mah a tunkuan lianin ah a nuntakna Topan lumlet in ah khensatna lianpi a piak mah bangin i nuntaknate sungah hih leitung nate cikhan masa loin tunglamah nate bangteng om hiam cih a lungngai zaw dingin Topan thupha hong pia ta hen. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah dih ni ei. Halleluiah. Tua tunglama om nate a lungngai dingin bangci hiam cih leh note zong Khazih tawh thokik khawm ci se. Thokik khawm. Thokik khawm i cih tak ciangin a thokik a kici limlim pen khatna ah a lumte tho hi. A thawh kei leh a si hi ta hi. A lumte tho hi. Nihna bangci, a site thokik thei hi. Thokik kici limlim nih om hi. Ihmute, a lumte tho. A site zong tho thei. Ahi zongin ah hih tak muansan a Khazih tawh thokik khawm a cih tak ciang bang gen nuam hiam, ute naute? Tu-in note in Khazih tawh thokik khawm takpi na hih uh leh, hong zui sin vaw. Note in Khazih tawh thokik khawm takpi na hih uh leh, Pasian ziat lamah a tu Khazih omna mun. Koi teng ci ai ta? Khazih omna mun. Tunglamah om nate na zong un. Bang zong ding hiam cih leh, tunglamah bang na teng om hiam cih a thokik khawmte na zon ding ahi hi. A neu nihna i simna mah bangin ah leitunga om nate lunggulh in om kei un, tunglam nate bek lunggulh in na om un. Deihtakin i gen ding ciangin maw, leitunga om lai hi ve ang i zon mah lo dia, zong mah lo dia, hi mah e. I taksa adingin ah a kitangsam i zonna sungah Pasian deihna lampang zui-a i zon ding Pasian in ah hong deih takpi ahihna tu zingsangin kitel takin ah za khin zo hi hang. Ute naute, Topan thupha hong pia ta hen. U Thawn Kham in ah la phuahna bang ci ai ta? Phungcing lo hauhna ci ai. Phungcing lo hauhna. Tuate zonin nei kei ni. Ute naute, vankham kisem in ah i gam i lei hi zahta in ah, ei le ei kigensiatna zong hi lo, a min a puam le a khua tui i zuak daihna zong hi lo. Ahi mah ahih manin i innkuan thungetna ah thu ngen lai ding hi hang. Den in ah sanggampa Khai in ah note nong thungetsakna uh gah hi ci mawk ahih ciangin, i thungetnate Topan hong dawng lo i sak leh hong dawnna gah tu zingsangin khat mu khin i hih manin ah Topan minthanna tang ta hen. Khut bengin ah tua Topa pahtawi dih ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Leitungah bang na teng om hiam cih leh, minthanna. Tu laitak bang bang hiam cih leh leitungah popularity kici in ah, leitung maitangah kizelh nading cihna hi. Kizelh theih nading. Numei khat in ah bang ci hiam cih leh, bangbang ahi zong kei minthang nuam mahmah veng aw ci ngaihsunsun hi ci. A ngaihsutsut ciangin a minthan dan ding, mite la sa in minthang, kei la lah siam lo. Mite kimawl kiva, kei kimawl kivak nei lo, nei lo, bang ci leng minthang mahmah ding. Ngaihsunsun, ngaihsun. A tawpna, thei lian ing ei. A khut cin hong khawikhawi, hong khawikhawi, hong khawikhawi, hong khawikhawi in ah, a pi bangin ah a khut cin hong sau tak ciangin ah, a khut cin sau pen mite lakah hong lah leh tua tawh minthang hi ci ahi. Minthanna pen leitungah kilunggulh kideih, mite nong thei ding, i paipaina hong kitel ding cih khawng pen lunggulh hi napi in kei bang ka vengte na lengin hong tel zo lo hi mawk ahi. Ute naute, hih leitungah bangteng om hiam? A tel a khawkin i gen kei ding a, i gen lohsa in, hih leitung nate ip lah luatin na nei kei un a cihna sungah Kolose pawlpi sungah bang thu tuak uh hiam? Bang hangin sawltak Paul in ah Kolose pawlpi khuate bang hang lai, hih lai khak hiam cih leh, tua Kolose pawlpi sungah Upna man lo a kihilhnate hangin ah khenkhat in ah a upna uh ahi lo lamlam in ah zui kha le sang kha in Pasian thu pen sum metbawlna khawng in ah a zang kha gawpgawp khawng na na om in, hih Pasian thu a kici pen Judahte ngeina hi a ci ziau khawng na na om kha e. Hih Pasian thu a kici pen a tua dan tua dan ahih manin ah, ei tawh kisai lo hi, Judahte tawh bek a kisai hi cih hilhna khawng a tuamtuam hong om takteh sawltak Paul lunghimawh a lai a khak ahi a. Eite nopsak nadingin, eite suahtak nadingin, ei suahtak bangbang ahih tak nak leh suahtakna hi lel hi. Tua Jesu si-in thokik a kici pen a zuaupi hi. A taktak ahih phial leh zong amah i ginna lohna hanga a si hi ding hi ci-in ah a gen tampi tak omte sungah sawltak Paul lunghimawh lua mahmah ahih manin lai a na khak hi a. Tuni in ah hih leitung omnate lunggulhin na na om kei un a cih tak ciangin upna man lo tampi tak hih leitungah na na om khin ta hi ve. Nung in ah ni nga ni thungetna ah zong ka na pulak khin hi. Tuma kum 10 a sim lai in ah i Kawlpi ah Satanic pawlpi om khin zo hi. Om khin zo hi. A mun a phual zong thei nuam keng, zong kan nuam keng, kua teng hiam cih zong thei nuam keng. Ute naute, hih leitung a ukpa khat om a, tua leitung a ukpan ama i uknop dandan in ah a paisak hi lel a, tuate pen ei buaipih le ei lungkhampih, lunghimawhpih, i lunggulh zong a mun a gam i theihnop nading thu om bek kei. Tua ahih manin ah eite buaipih dingin ah tua kim le kiangah upna man lo tuamtuam, tua leitung vaite, a tuamtuam leitung nopsak nadingte na na lunggulh kha peuhmah kei unla, tung lamah Pasian ziat lamah a tu Jesu Khazih, tua tung lamah bang na teng om hiam cih tua lungngai na na om un. No, Jesu tawh sikhawm takpi na hi uh leh ci-in ah sawltak Paul in ah lai a na khak ahih manin tuni-in Jesu tawh sikhawm in, Jesu i thawhkik mah bangin a thokik khawm eite in ah hih leitungah a man lo hong umsak ding a tuamtuam upna man lote tuate paisan in ah Jesu khephung zuan in ah Jesu i thawhkik bangah a thokik eite adingin mawhna sungah a sicipsa a thokik Jesu Khazih bangah i upnate, i hihnate a thokik khawm eite adingin ah, Jesu tawh a thokik khawm eite adingin tung lamah om bang na teng om hiam cih a kan dingin Topan thupha hong pia ta hen. Khut bengin Topa pahtawi sesen hi. Zanin ah lengla khat ka na nei hi. Kilamen lo takin ah khat hong hawh hi. Tua leh tomcik bek hong hawh in ah, tomcik bek thu ngen kha ka hi a. Ei, bang thuthak om a, thei kha ngei. Thuthak tam ei. Gen ding sawn zong thei kha ngei. Hi mah ei mah tawh. Tu lai bel na khempeuh thuthak tam mahmah ei. Bang gen zual hiam cih leh, tu lai AI khua hun hi mawk hi. Hong gen ning sia aw. Khat pa in ah Pasian om takpi hiam ci-in AI a dong hi. Tetti pia in ci-in ah a dot tak ciangin ah, biakna a kici pen hih leitungah khat le khat kikep nadinga a piang hi ci-in AI in dawng kik hi ci mawk hi. Ute naute, hih leitung nate mitsuanin na om kei un a cih pen tua hi lo ding hiam a ci hi ngei. Topan minthanna tang ta hen. Pasian kammal bek mah in ah eite adingin nuntakna hi a, hih kim le kianga om upkhelhna tuamtuamte panin Topan mimal khat sim a neu pen pan a gol pen dong hong kembitin tung lamah om nate bek a en dingin Topan thupha hong pia ta hen. Nihna ah, selkhawmte, kiselkhawm. A neu thumna ah i vekpi-in simkhawm dih ni, a neu thumna. A phamawh kei leh, bang hang hiam na cih uh leh note in na si zo uh a, ci, si zo uh a. Note nuntakna in Khazih tawh Pasian sungah kiselkhawm in om hi. Kiselkhawm in om hi ci dih ni, khat, nih, thum. Kiselkhawm in a om uh hi. I nuntakna pen bang sungah kiselkhawm ci ta? Khazih sungah kiselkhawm in om hi, ci mawk hi. Hih tang mun sanah i upna mah gen lai ni. I upna pen mihing ngaihsutna hih ciang tawh upna teh hi lehang, i upna in a cit loh ni tam mahmah ding hi. Aina guai, Jesu ka um hi. Diang lanlan, um mai ngei. Hei, hei, hei. Diang lanlan. I upna in hong cit zawh mana a piangthak khawng khat veivei ciang kisa kha thei hi. Hei, ute naute, khatvei Jesu in ah once for all ci-in ah khatvei tatkhiatna tawh sep ding teng kiman khin hi. Tua mah bangin ah khatvei i upna i khensatna in ah i upna gupkhiatna i ngahna hong kilamdangsak, hong kitheisak, hong kitelsak, hong nuamsak, hong lungdamsak, hong angtangsak, tua in khamuanna hong guan hi bek a, i upzawhna tawh i hilkhak het loh ding in ah tuni-in a gen nuam hi hang e. Upzawhna hang hi leh na up loh laitakin si le teh bang tong ding? Aina, aina. Upna i nengkai khat a gen lehang, i dam loh laitakin thu ngen leng dam ding hi ve aw. Hi mah vaw, tua pen a kammal sungah om vaw. Ahi hangin a thu ngen hong dam lo, hong dam loh tak ciang a laisak ka up sim pian mah hi ci suk lailai mah tawh. Tua ciangin a bangci, i upna koi a om ta? I up zawh man khawnga gup ngah khawng i kisak khak leh, tua i upna nangawn a kicing khat, a kicingsak khat om ahi ve. Sawltak Paul in na na gen ahi ve. Upna hong kicingsak pa bittakin len cinten in ci ahi ve. Let khuan, let zawh khuan bek en a nei ve. Up zawh khuan pen tunglam panin a Pasian Kha Siangtho in hong got ciang a kinei bek hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Halleluiah. Bang tawh genteh ding hiam cih leh, Mate a lian 13:44-na. Mate a lian 13:44-na. Tua kim teng a tung a nuai-ah en lehang, a kisel sum cih khat om ahi. A kisel sum. Mi khat in ah lo lai-ah sum a kisel khat mu hi. Tua sum a kisel a et ciangin ah tam sa lo mahmah ahih manin, ka lai sai. Tua lo nei kua hiam cin kan pah a, tua lo neite kiangah na lo na zuak nuam hiam cin dawp in. Tua tak ciang, ka lo zuak nuam mai ngei a cih tak ciangin ah, tua sum a mu pan tua lo lei sawm hi. Bang hanga lei sawm hiam cih leh, tua lo a man sangin ah tua lo sungah a kisel sum pen tam man zaw ahih manin, aman tua lo deih a, tua ahih manin ah a neih le a lam khempeuh zuakin ah tua lo lei hi ci. A neih a lam khempeuh zuakin ah tua lo lei hi. Bang hangin ah tua lo lei hiam cih leh, tua lo sungah sum lompi khat kisel ahih manin, tua lo deih masa hi lo napi-in, tua sum a deih manin lo a lei hi. Vantung gam lungdamna thu zong tua bangmah ahi hi. Ute naute, eite nuntakna in ah tua lo sungah a kisel sum a deihhuai a manpha mah bangin, eite i nuntakna zong denai Lai Siangtho sim mah bangin Khazih sungah kiselin om hi cih Topa'n minthanna pahtawina tang ta hen. I nuntakna maw koi takah om? Piangthak a tate i nuntakna koi ah a om ci Lai Siangtho in? Khazih sungah bangci kisel a om hi. Kisel cihte bangci? Galten a gu nuamten gu thei lo ding. A gu nuam om ta leh gu thei lo ding. Muanhuai takah a sungah hong sel Jesu Khazih ahi hi. Tua hi ve, i lungmuanna taktak. I lungmuanna taktak in ah, ei lampang pan hi lo zaw in, Khazih i hihna sungah eite hong sel cih i tel tak ciangah a kilungmuang thei hi bek in, ei hanciam tawmna khawng tawh a lungmuang hi la, lungmuanhuai sawt kilungmuang zo het lo a, Khazih sungah a kisel khawm i hih ciangah, tua lo sungah a kisel a manpha mahmah sum mah banga eite a manpha a hong mu i Pa Pasian ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tua lo a deih manin, mipa in ah a neih a lamteng a zuak mah bangin, i Pa Pasian in ah ei manpha hong sa lua mahmah ahih manin, eite hong lei dingin a tapa neihsun eite hong pia in, tua tapa in zong kei vantungah kumpi ka hi maw, a lu tungah a om teng kumpi lukhu ama khuk hi, a pa khuksak hi. Vantung mite pahtawina a nisima, a naisima, thum, tatsat lo a pahtawina a ngahpa hi. Tua pahtawina a ngahpa in ah nang le kei manpha hong sa lua ahih manin vantung nopna khempeuh lo deihpa in a neih a lam khempeuh zuakin tua a kisel sum ahi lo a lei mah bangin ah eite vantung nopsakna nusia leitunga hong pai Jesu Khazih ahi hi. Tua ahih manin nang pen a manpha mahmah a Pasian in ah a manpha sum kisel mah banga nang kei a manpha a Khazih sungah hong sel i Pa Pasian ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Nang hong muh ciang manpha hong sa lua. Nang hong muh ciangin ah lungdam lua. Nang Khazih sungah na om tak ciang piangthak in ah teci pangin tui kiphum in na pianthakna mite tungah teci panna na neih tak ciang Pasian nang tungah lungkim lua hi ei. Topan minthanna tang ta hen. Halleluiah, halleluiah. Dena teci panna i zak mah bang Pasian sungah i om tak ciang Pasian in ah ei manpha hong sa lua, lungdam lua mahmah, vantungah lungdamna pawi a kham liang Tapa Jesu Khazih ahi hi. Bit takah hong kem. Mundang mualdangah hong koih vet lo in ah Tapa Jesu a um mite, a sang mite, Jesu sungah kisel khawm a eite hong koih. Bit takah hong kem i Topan minthanna tang ta hen. Thumna ah, a neu lina ah, eite nuntakna ahi Khazih hong kilat ciangin note in zong, hong zui dih vo, note in zong tua Topa tawh, tua Topa tawh minthang khawmin na kilang ding uh hi. Minthang khawmin na kilang ding uh hi. Tapa tawh minthang khawm dingte. Amen. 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 Mi tampi takin ah a lunglut mahmah ahi zongin ah, mi tampi takin ah theihnop mahmah khat, tua tawh kimu in ah, kinoset in ah, ahih kei leh sai khat peuh tukhawm in a om tak ciangin ah man kizan kikhahkhia. Tua pa a thei mi khempeuh in, "Hih pa hih tawh kithei hi maw?" ci. Tua na na kithei, na na minthang khawm hi ziau ahi ve. Tu laitak bang khangnoten bang dih ei ta. Haaland, Haaland cici lo hiam maw tua. Awng ngeingai ahi ve. Ko bang pawm mahmah e, ko innkuan ah tu laitak. Minthang khawm a cih tak ciangin Kolose pawlpite aw, minthan tuamna dang khawng na na lunggulh se kei un. Tua minthanna khawng ngaklah luatin zong na na nei se kei un. Hun khat ciangin ah note in ah um in ah muangin Khazih tawh omkhawmin Khazih nung citaktakin na na zui cinten peuh leteh, ni khat ni ciangin ah Pasian ziat lamah a tu Khazih tawh minthang khawm lo ding theihsa hi. Tua ahih manin ah, thuhilhna man lote na na pelh unla, tuate i minthan nopnate khawng na na nusia lel unla, Khazih tawh kipawl cintenin na na om zo un a ci ahi. Topan minthanna tang ta hen. Halleluiah. Minthang khawm, Khazih tawh minthang khawm ding i cih tak ciangin ah angtan huai bek hi lo in ah, Khazih in ah eite hong theih mah bangin en zong amah thei in, Khazih i theih mah bangin ama vangliatnate i mit tawh mucian ta ding hang a, i khut tawh lawng ta ding hang a, tu laitakin a vangliatna le ama thu le ama kammal in eite hong len a, ahi zongin ah ni khat ni ciang ei mahmah in ah Khazih i muh tak ciang tua ciangin ah amah tawh minthang khawm ding hi hang. Gamlapi mual tungah a cih pen tang thumna, amah tawh a minthang khawm dingin, maw tawh. Singlamteh lampi i zuihzuih tak ciangin amah tawh minthan khopna lampi hong tung hi, hong tun hi. Kolose pawlpite aw, hih leitungah a vulpak theinate, kimuh in lungdam hethut paknate khawng na na buaipih lo se kei un. Tunglamah bang na teng om hiam cih na na lungngai un. Tua tunglamah om ahi Pa Pasian ziatlamah tu Khazih Jesu bittakin lenin ama i singlamteh muangin leitung i kalsuannate ah na zuih nak leh a tawpna amah tawh minthang khawm dingte ah tua adingin ah leitungah na mabuai kei un ci Topan minthanna tang ta hen. Halleluiah. Khatvei gen kik lehang a bang i peuhmah a le ci kei zong thei nuam. A bang ci dan thu a le ci kei zong tel nuam a ka kan khat. World Cup, cup pen ahi ve. A bawlung kisuihte bel zong kanna khat. Tua a cup ahi ve. Tua le ka kankan le, hih pen 1930 pana hong kipan hi na. Hong kipat kum pen Jules Rimet kici hi na. Hih pa pen piantitte hi na. Tua pa i hong photkhiat ci ni. Tua mah in ah bangci ding ia kimawlna tuamtuam tampi tak na na om e. Sawltak Paul-te hun lai na lenga zong na na om khin maw, tawh kibawl kidemna ah cih khawng na na om. Tua pek pana hong paito hi na. Jules Rimet in ah hong photkhiat. Tua khit tak ciangin ah a zote bang kipia dinga le cih khat a kikan tak ciangin ah, van khat kipia leh ci-in ah kigel in ah tua pen piantitte Abel Leo Flair cih khawng khat hi va, a min zong lawhak ve. Hih pa in ah hong thuankhia in ah, hih pa in hong thuankhiat pen bang kipia ding hiam cih a kibawl hi in ah, tua lai-in cup cih hi nai lo. Hi nai lo in ah bang kipia ding hiam cih a ngaihsutsut tak ciang design hong thuan in ah, bang design hong thohkhia hiam cih leh a lim zong hong lak ding ka cih hi in ah, a lim senpi pulpit tung khawng a lahlah ding a lemsa mel lo ka hih ciang a, hong lak keng in ah, bang lim hiam cih leh hih lim hi, hih lim hi mawk ahi ve, a masa a gel uh maw. Greek-te i anatomy lim khat hi ci ahi ve. Hih a kipia hi mawk ahi ve. Tua leh hih pen bangten ngah ding hiam cih, settai-a kum thum vei a zote in ah hih pen tangsuak ding hi kici ahi. Kici in ah 1970 kum tak ciangin ah Brazil-te in ah a thumna, thum vei kizawm in ah hong ngah tak ciangin ah hih a ngah suak uh ahi ve. Hih a tangsuak uh hi. Tangsuak uh. Tua zang lak mai. Pulpit tungah lah ding ka heh suak pian ahih ciang i theih nading ka cihna hi in ah. Tangsuak uh, Brazil-te in hong tangsuak uh ahi ve. Hong tangsuak tak ciangin ah, guai, tua dan hi mawk leh vai khat hawm lo dia ci-in ah vai hong hawm leuleu in ah, 74 kum tak ciangin ah, World Cup hong tun kik ciangin ah hih pen piang kei in, bangbang ahi zongin ah cup khat vaihawm ni in, a matei-ah khat vaihawm ni in, tua a matei-ah ding pen bangci vaihawm ding hiam? Design hong suai ciat un la, tua design sung panin ah lem i sak penpen teel in ah kipsak ni in, tua design pen lakhia zel ni in, tua pen mun khat ah koihcip ni in, tua tawh a kibang khat bawl ni in, tua ahi lo a kibang khat bawl ni in, tua a khatna a ngah peuhpeuh tuate pia ni ci-in ah gel uh hi ci. Tua tak ciangin ah laihawm ki letsong ding khat na ngahte a piak ding hi tak ciangin ah design siam tampi tak hong kihel in, a teng sung panin ah mal 53 gam bangzah kidem hi ding hiam thei lo. Mi tampi tak hong kidem uh in ah, hong kidem tak ciangin ah 53, van 53 design a kithuan. Tua teng sung a ki-et tak ciangin ah tu laitakah a kipia den tua bang design khat hong piangkhia, tua pen hong kipsak in ah tua Italy te khat in ah a design a hoih pen hong ngah in ah, a min zong simak zel e. Silvio Gazzaniga cih khat hi in cin. Tua in ah 53 lak pan ama a kikipsak in tuni dongin ah tua design, tua cup a kizangto suak hi ci. Tua khit tak ciangin ah hih pen a kibang pongsan tu, Tua a ciahpih zel uh pen pongsantu hi in ah, a khap taktak pen Juris ah a kikoih den ahi ve maw taw. Juris ah kikoih den piahdaih, leitung bup World Cup zumpi Juris ah kikoih den in ah, FIFA thana cho ah kikoih in ah, tuni dong et thei in om hi ci. Hih takah ka gen nop in bang hiam cih leh, FIFA i ngimna in bang hiam cih leh, leitung gam khat le gam khat citci hi, khat le khat kilawmtak nading ngimna deihna hi ci ahi ve. Tua dungzui in ah na kisem in hong paito in ah, mai hong tun kik tak ciangin ah, 30 tak ciangin ah, den a i gen takpi mah bangin kum 100 hong cing ta ding ahi ve. Kum 100 cinna gam thum ah kibawl ding. In ah hih World Cup ka lung ngaingai ciangin ah bang tawh kibangsa ka hiam cih leh, tampi tak, tu kum bang 48 hi leh, 38 a leh bangza leh, tua teng hong kidemto, hong kidemto, kidemto. A tawpna ah final mi nih hong kah hi. Khatna ding pen zan thapai in ki-en in ah, mi 11 hong kimawl uh a, tua mi 11 sung panin ah a zote in hong zawh tak ciang, tua in zo hi ci-in ah a kimawlte min hong dawk nawn loin, a bang hong dawk hiam cih leh a gam min hong dawk ta hi. A gam min in ah hong kilo ta hi. Tukum a khatna ngah kua hi ta? Portugal. Spain te in ah a khatna hong ngah tak ciangin ah, tua laitakah a kimawlte a min in kilo nawn loin, Spain, Spain, Spain ci-in ah ki-awng ngeingai ahi ve. Ute naute, tuni-in ah piangthaksate i nuntakna zong tua bangmah. Pasian tate gupngahsa a kici mite pen ei i min in ah a kilo hi nawn lo a, Pasian in a Tapa Jesu Khazih tawh a minthang khawm ding a eite hong sap ahih mah bangin, kimawlte i tang thei hiam leh i tang thei bek hi a, a zo kua om hiam cih leh 11 teng a bana kisim hi lo, a gam in ah a kilawh mah bangin, piangthak a tate a Topa Pasian in ah a Tapa tawh eite a mang khawm ding, a minthang khawm ding, amah tawh kithuah khawm ding a eite hong bawl a tate hi. Khut beng ziahziah in Topa pahtawi dih ni. Halleluiah. Tawntung a mang khawm ding. Maw taw. Philippi a lian 2na sungah bang ci ei ta? Lei khempeuh in mang ding. Bang a man ding uh? Jesu in Topa hi. Mang cih takteh thu mang. Hong ngai in, hong ngai ing ci sin aw. Ut lo ve. Hong ngai ing ci aw, cih loh theih loh hun tung ta ahih tak ciangin hong ngai ing ci-in mang. Tua mah bangin ci nuam in ci nuam ta kei leh aw, Jesu Khazih pen Topa hi takpi mah hi ci-in lei khempeuh in tua pen thumang taka a gen loh phamawh hun hong tung ding hi ci hi mawk hi. Tua ahih manin ah i nuntaknate sungah piangthak a tate, piangthak nai lo i om leh tuate adingin ah Topa Kha Siangtho in ah a thakin lunghihmawhna, lungpatauhna hong guan hen la, piangthak a tate, leitung thu le late tawh na na hahbuai lo kei un. Na na hahbuai lo kei un. Tunglamah bang na teng om hiam? Kolose pawlpite tungah a gen kammal tuni-in ah ei tak munsan ah biakpiakna a lui a tate in ah i buaipih ding taktak tunglama nate hi zaw hi ci-a a tel dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Minthanna a kici a ngah masa pen Pasian Tapa Jesu Khazih hi a, a thokik mite in tunglam pan a ngah uh thuphate ni khat ni ciangin ah hong kipholak ding hi. Ni khat ni ciangin ah hong kipholak ding hi. Tua ahih ciangin ah, Timoti nihna lian 1 a neu 12na ah sawltak Paul in ah nau banga a neih Timoti kiangah a cih takpi mah bangin ah, kei in ah gimna zong thuak ing maw? Ahi hangin ah zum se keng. Jesu Khazih hangin ah ka zum kei. Bang hang hiam cih leh ken bel tuate khawng bangmah sim keng. Bang hang hiam cih leh ken ka up thei ung ci. A up a tel dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. I nuntakna sungah tua i uppa Jesu in den ah i gen lo sungah a manpha sum a kisel mah bangin lungdamna thu a manpha mahmah nang sungah hong om tak ciangin leipi vanpi sangin nang manpha hong sa zaw hi. Hih zah itna hong pia, Vantung minthanna khempeuh nusia hong paipa, tua pa in ah vantungah mangin, ni khat ni ciangin ah amah pahtawi-in, ama min phatin, hih leitungah nai khat sung Pasian min phat ding zong sawt i sak hangin, tua ni tak ciangin ah min phatin pahtawi-in, siangtho hi, kilawm hi, vanglian hi, thuletna khempeuh nang a hi ci-in ah mi khempeuh bek hi loin vantung mite tawh pahtawi khawm ding, tua Pa Pasian gei-ah a tu Tuuno Jesu Khazih ahih manin, tua Jesu hong piak lungdamna thu in mikim a dingin ah a lamdang thupha hi ta hen. Tua ahih manin ah i vekpi in dingto in ah Tedim labuah nambat 207na, ka nuntakna kong pia hi. Hih tunglam nate bek mah mitsuanna na neih nadingun kei mahmah in ka nuntakna kong pia hi, cih hih la i lungsim sungah ngaihsun kawm in ah Pasian min phatna nei in ah i vekpi in dingto ni. I lungsimah Topa hong kipiaknate mitsuan ni.